pherangke amei ingni pon. Kardom, Karbi Longri Abirta longpen, birta thanjiba, sami ojang terangpi non birtang tonpen arjupon sena. Pha ingkora pliarni ingdeng ingkora nerkep hawar Karbi risonimso rong aji singhason KJA hawar amai borchantaro patthua klamalong alir alon pen talon pon. KSA stiripi atumpen kapin khatpon atengsi unit jonel atumpen kapacetong pon pang armuchot. Lapen kacepate ponta armu kacito dun mati inut kacepate pon asaisi deng pon chorlo. Arnikang samapor unit pen kacepate dun pen kehaya tumaphan nong eta pajirpon. Mayalong HED Minister Sumronghang PM Amor Singh Tiso Singhason Hawaramai Phu Jiten Ronghang Lokhiram Sanghang Karbi Anglong Amai Phu Boloram Phang Chupen Jenglok kaprek manpeng ke dotum anta cetong dunsi ing samjin pen mai pachun pon. Aterang ahawara maya hin pen mate KSA Singhason Jona hin pen neletum pini ingdeng ingkora nerkep Karbi risonimso rongaje hawara amai neletum talon poneglo lapen labangso ajutang ansose kapachan panjia phan neletum Ladak Singhason hawar neletum Karbi arat doan neletum cerapet pen si klem poneglo lapen labangso ke klem along neletum thanga katikuk cetek ponlong le lapen non pinia abangke non ana por bangke neletum malong kacepatia son amungan bangke kijura son lo non nong ega pajir lapen rata mai pi deiglang lasi labangso long keceng pen kijut nanga cerabdun abang hu bang pi doan mate Karbi arat doan apan same elini aklong banta choroiglo lapen kebang jibo marni sitame eleto majutang eleto makar bia khai ansu sika paprang ponjia phan nili hin pen sitame kadok ave along sitame arnam kadok ave along sitame ahir jume chuhang iglo lapen arnam along sitame nili ahir jume chuhang iglo lasi kebang jim aningkan sitame kebang ja ningkan mang ingdeng koira sirkep an lipo posi halabangso ningkan sitame kadok ave nona son dak thak elitum ajutang farman ilta khai farman kadok ave ta na cherabdun peji hin cherabdun peji phansi nili hin pen nili pini Singhason jutang aterang hawara maya mai pu isa pen nili hin pen chuning ri poniglo Bidang Karbi Anglong pen Nagaland adoi ahoy apureni phai ingkoi rapli arni Karbi lo charli asong KSA inglong pho atumpen dipu arong supi methanga sai hemalong pherangke amai ingni pon. Laso pherangke amai along KSA kongchun bang thang sing timung pen kapang dak pon ke Nagaland asor Karbi Anglong along le nangka cerai kabor ipini arni anta dobom lang. Lasi prabjin pen KAAC atum lahai adoi ahoy kacerai kom don jiaphan kachuning ripon. Lapen Nagaland asor Karbi Anglong along le nangka cerai phan ington telang polote sai jogje Nagaland phan economics block kera sai deng ponang kokpo. Lapen laso sai kedeng ponalong Karbi Anglong te doan ham phanga songatum anta nangka ceto don jiaphan KSA akong chunbang thang sing timung pen kachuning ripon. Assam lapen Nagaland ahoy alam ki non het jong pen kali laso along le alam ki ajir ding pik hangjang lo lasi non pu non benta Assam lapen Nagaland ahoy alam ki thang a solution si aveden son theglong lasi non het jong tame nini ni thong prang hadak Nagaland pen pang thek the anagas tum longle nang ki cherai ji phan kabor i dak hem tame nang ki phihan kabor i lapen hadak inam nang ki pan phan kabor i Non malom arwi ki jang kachimit me pinajok West Karbi Anglong Karbi langpi aroy lang ke plengajok bothat langsu hongkram hawar langkanglum laso hawar langkanglum pen hidia long sai kachuti kitang lapen biri bithung ongdung na hokponlo.
player ni KSA Lamding Road asai hemalong KSA Simeon Rong Pharlapen Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF atumpen pherangke amai ingni pon pherangke amai along pen kapangdak pon atengke Karbi Anglong pen Nagaland adoi ahoyalong Nagaland asoratum Karbi Anglong arlu nang kilot pen hem ki kim ponsi longli nang kaceraya phan sai ki klem pon laso lama puthak non council along kachari bomatum kaprek political party lapen kaprek hamphang asong atumpen mai ini pon lo lapen Karbi Anglong along adui ahoya kelang dun cari japhan komiti da sengpon popusi lamrai ta dengpon lo bonta la so komiti atum kopia posi ingsam dun rilo lasi prabjen pen adui ahoya long kachera kom dun japhan pherangke amaya long pangdak pon kali polote Nagalena soraphan economics blockade aside dengpon nang kok poputa pherangke amaya long KSA amai pu Simeon Rong Pharpen lamjai pon Long Women Justice Forum lapen ke United Karbi Anglong Women Association ahin pen ito labang so pherangke amai ke phalong nang atum nang chitong atuna pot nang atuma panili aprangsi akiro pachorlo lapen pini Karbi Anglong arlo ingding corner cap hawar resort insorong aje akadom zaminili abang putin aphantaminili pini labang so media hoipen abang putin akarbi tum panili tumahin pen pachor ponlo pini pherangke amai ke phanang ko kalam thia kapre kali je patumidik Nagaland pen penangan lotha akhai tum la pen tangkhul akhai tum wang pen haladak Karbi Anglong mate dak forest area long atum hem nang chikim ji phan atum kabori labang so puthak penangan news house long ye paklang pontang lo lasi netum pini jelang na para songan hin pen labang so puthak tum sodak pen itum pin rempon lo lapen Assam da Karbi Anglong adui lapula Dimapur Nagaland ben kaso kachhojoy lo labang solong ke non het pen la solam ki do kali ajak ding pik pen tala da ke aningkan wang na me problem do ani wang boli puta chok halapu pen ke la naga khai dumang ke ani wang temenang ke pela son sido lapen iltum naga tunang pet manang pet pema pu bangke anutin non ke Android mobile do mane handset do la posi nang atum map adak satellite map pulo langa technology halak indecent tang ho aw im kong tang ho lahai arong ke non het si nang ke seng nang lapen lage Karbi Anglong lo sinang ke seng mane Karbi Anglong arlu ta kalang lo plus lage forest arlu sinang ke seng same lahai aputhak sarkar tum state government la pen council tum aphong ke do joy bang ke lake ning duk meme la pen gi pin rem meme a od bino la sino tum pini lang tum achunal hoi pen nila prangsi Karbi Anglong autonomous council atum aphan litum kaping khat kang tung abang la pason hello jikedam tang Karbi Anglong autonomous council long hadak kaduk ove hamphang asong la pen political asong tum pan la pen ge thek remuchot atum aphan la pen ge council ka sari tum MLA MP tum pen chingrum si hadak mai ke phado labang so mai long ke thom ge cheprai do isi bang ke border ke charai kom ji aphan la pen ge kapaching thura sai ke deng bonji aphan standing committee pudopo la so standing committee lo mangke la bureaucrats atumpen la pen ke la council officials atumpen MLA pen MP tun sidopo pusada kepu hinia bangke ada consultative committee doji consultative committee bangke hala so mailong chitong adun social organizations pen chenglok intellectuals pen chenglok hala tumsi consultative committee doji la pen ke thom appoint bang la hen lo je longle echetta Karbi Anglong along li echetta mi pakon long li pu la ke thom ke cheprai do setame non thekdam thulonga bangke pini bang atumi dik jitu Nagaland pen tangkhul nanga tum lotha khai tum ke wang pen dak longli nang chu do khol hud bangke pini Karbi Anglong autonomous council beteng samri la pen ke dak political party tum putar nang congress tum meng samri ben kapre tum nang samri thang bak be hud bangke la tum penanga na se ke chepat hier jolong detik tame non imek reng lor ben bang nang do khol bang hem nang chikim hud bangke ing samri asi il tum la puson kala dat si itu mane prabjin pen Karbi Anglong autonomous council tum alang tum thang ke cheprai tang alam atum bang chipa pling si border aputha permanent solution ke banji phan siding vegnang ji pusin dile nang tum national hoi pen dile chun ripon lo la pen ke jong si state government la pen ke council tum
la pen a competent authority tum jong si la bangso adu yo hoilam ki long pini Nagaland pen Assam Karbi Anglong border visit kali lapu parnisi tapat khat khasla lapula Jaintia Hills pen ke chojo lo hala bangso Meghalaya pen Karbi Anglong border pen chenglo ka tu go vela bangso border apu thak dong si prabjin pen solution ki dengdei potang ten tum mangke lanon ka jesong sa temi tum deng ponang ko pula pen non Nagaland pen apong la sulong li itum fan Karbi Anglong lo ne chira vera putha bangke itum cha kone lasil tum mangke prabjin pen jong sa Pha ki in mai ko pi putam rapian itum mangke KSA road lang blockades ding tame sa hemalo KSA Simeon rong pharlape Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF atumpen pherangke amei ingnipon Pherangke amei along pen kapang dakpon atengke Karbi Anglong pen Nagaland adoya hoyalong Nagaland a sorto Karbi Anglong arlu nang kilut pen hemti kim ponsi longli nang kachiraya phat sai ki klempon si patumi Laswala di het maputhak non council Nagaland border kachari long alam ki pamatum puthak si kaprek political party lapen kaprek hamthang asong atumpen mai ingni je ponpon lo ke damtang lapen council long Karbi Anglong along tamela adu so yang border hoya puthak kelang dun cari japan komiti da sengpon to Karbi pusi Anglong lamrai ta border dengpon lo kachi jo dim an so puthak komiti ke tum kom kopia nang posi insam dun all hoilo political lasi party prabjin pen lapen adu ya all hoya long organizations kachira tame kom dun japan pherangke amai along pangdakpon so mai Kali polote Nagaland sora pan economics blockade asai dengpon nang ko committees puputa tame seng pon lo pherangke tame amai la along bangso KSA amai pu Simeon rong seng pon pharpen that pen lam jaipon kupi si asai je klem pon naing mahala bangso bangke ni tumpi ni ana theglong lelang lapen adu ya hoy along bangke lam ki ke ani bang si do bom tasi patumi dik tame lam ki bangke do bom lo lapen khayang bong chi bohong pon bom san si theglong tasi ni tum sorlo song pen ni tum kadu gang tung lapen ki pu gang tung bang la hello je tum Karbi Anglong along le jong si naga tum itum aphan naga pudat de lo kaprek tum tami tum hanang thibom tangte itum Karbi Anglong atum bangadet lapen bangani itum thidam lopote alang tum itum hanang pima la senili adyong tung la si border long ke do Nagaland pupelo Meghalaya pupelo nohok tame ke do atum abang khubang Karbi Anglong along le nang kache jok lut pen lam nang kiri mate lam ki lam phong nang ki ana bangke nitum na bang kroi tekte sinon stami nitum puji Nagaland border along ke do anaga akote itum stami Karbi Anglong along le nang ki thiparu mare bang nitum chechak che athe nitum Karbi Anglong atum stami alang tum along le long nitum ichata nitum pasik sak damde silbang soteng masi Karbi Anglong atum mas council atum stami ki thigeding MP pencenglok CM MLA lakado e pencenglok council authority tum bang la so initiative and rek nangji la pen ala tum han lahin kaching ke che than pen ing samjin pen la bang so step and mitha long le kache do rab je phan ala tum la bang so asai deng ponai busini tum alang tum han ke hang pa do po Nanti cuy kita tentang Karbi Anglong Thomas Konsil tapi kampang song doan konsil pinya birta lapuan si kangton iglo kardom